Halo teman-teman, selamat datang di channel Mobil Alpha. Ayo saksikan perubahan mobil menjadi robot yang keren. Jangan lupa like dan subscribe. Halo guys, widih, ada banyak sekali mainan mobil-mobilan. Ini adalah mobilan yang siap berubah jadi robot nih guys. Let's go, kita ambil satu persatu ya guys. Kita mulai dari sini. Widih, ada truk pemadam kebakaran. Fire rescue. Wow, keren. Kita masukkan semua di dalam keranjang guys. Widih, ada yang besar. Ini adalah super dump truck. Nice. Dan ini adalah mixer truk atau truk molen guys. Robot keren. Keren. Ada tangki Pertamina guys. Nice. Lihat, ini adalah mobil traktor. Keren. Widih. Ada mobil truk tanpa bak. Mantul. Lihat, ada tangki pemadam kebakaran. Aku adalah petugas pemadam kebakaran. Tenang saja, semua teratasi, ada aku di sini. Mantap. Lihat guys, ada truk sampah. Waktunya berubah. Transformasi selesai. Sekarang, serang. Tembak. Nice. Wow, masih banyak sekali nih guys. Let's go. Road sweeper. Reconstructed. Target acquired. Mantap. Dan ini mobil Lightning McQueen. Keren sekali ya guys. Lihat guys, Palutor. I'm Palusov Godfather! Wanda! Shonda! Thunder! Heed my call! Widih. Dump truk kuning. Transformasi selesai. Bumblebee siap bertugas. Kita masukkan semuanya dalam keranjang ya guys. Widih, ini adalah forklift. Mantap guys. Wow, mobil Monster Jam. I am Transformer Green! Dan ini adalah Fire Rescue. Widih, mobil pemadam kebakaran. Wow, ada sayap pesawat. Dan ini adalah truk towing guys. Waktunya berubah jadi robot super. Lengkap dengan senjata canggih. Siap tempur.
Widih, widih, widih. Ada truk air. Mantap. Ini yang terakhir guys. Mobil pemadam kebakaran. Wah, mainannya sudah penuh semua nih guys. Jangan lupa untuk like, subscribe video ini ya guys.